Kouma ena faz lalinn. E depi 3 zour, mo pe prepare pou fer sa video la. Nou ti ena enn video online lor YouTube, kot nou ti fini explik li, donn bann kalkil exak, nou ti fer bann ilistrasion. Me kifer YouTube finn bizin retir sa video la? Ena enn powerful quote ki dir, "The truth shall fear no investigation." Laverite bizin pa per okenn investigation. E sirtou kan nou pe amenn enn bann pwin, si li vre, si li vre, dayer, se enn drwa pou tou bann dimoun konn laverite. Me si li enn mansonz, premie mansonz, nou pe koz mansonz, the Almighty pe trouv nou pe fer bann konplo, pe koz manti. E dimoun pou bizin trouve avek letan ki nou pe amenn bann foste. Me kifer YouTube pa oule konn, e Google osi, siprim tou sa bann linformasion la? E kan nou pe vini, nou pe vinn dir zot kouma 5G, se koumadir finn pran ou, finn met ou dan enn microwave. Apre, finn pez take alime. 5G, se koumsi finn pran ou, met ou dan enn microwave, apre finn pez take. Zot bizin kone ki lefe li fer, ena bann lefe nefas lor lasante. Finn fini prouve, nou finn fini prouve internasional, ena lefe nefas, pa zis lor letr imin, bann la finn fini prouve ki lor zwazo, lor bann mous dimiel, ena bann lefe nefas. Me kifer Google ek YouTube siprim tou sa bann linformasion la? Ki rezon? Parey pou sel kiksoz ki bann la pa oule ou kone, se konsernan Flat Earth. Tou bann informasion konsernan Flat Earth, tou bann video, bann la inn siprim tou. Sirtou sa konsernan faz lalinn la, kan ou pou trouve, ou trouv enn realite, ou pa pou kapav deny. E mwa, si ou vinn ziska zordi, tou seki finn get sa video la, personn pa kone kouma faz lalinn existe. Parski bann la finn met ou dan bann ipnoz, dan bann kiksoz, dan dout. Ou ena dout, zot ansegn ou dout. Se pou zot, kouma zot dir, ena, e faz lalinn, se ki zot dir ou kouma ki soley la, fer dir la, kom later isi, soley gro, bien gro. Fodre ki, kan lalinn vinn dan milie, pou dan milie la, lerla, seki zot apel illumination zero, zero moon. Azis avan new moon, right? E apre, zot vinn dir ou, kan ena eklips parey, se fodre kan lalinn inn pas ant later ek soley. Vedir kan zot vinn straight line, toulede. E la, kan nou pou dir, be, kouma se fetil ki toulemwa ti bizin ena eklips? La, zot dir, non, be, li pas anba. Be, kan li pou pas anba, kouma se fetil zot, e zot dir ki zot boul lemond tou, kouma, be, kouma lao pou trouv full moon, kan li pou paret pou premie zour, kouma li pou paret lao? Donk, me nou, nou pou vinn explik, mo pou vinn explik zot exakteman, e zot pou gagn enn konpreansion kler. Sa pou kler, pou glise, pou rantre dan zot latet, zot pou trouve kouma li ete dan larealite. Me selman seki tris ladan, ti ena enn video, kan ti ena enn informasion inportan, mo pe rod sa video la pandan 3 zour. Pandan 3 zour, letan mo rode tou bann informasion ki nou ena. Google, lor Google, ou bizin rode, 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 al anba. Al anba, net inn disparet. Aster kan nou pe gagn li, nou gagn li lor Pinterest. Aster kan nou gagn li lor Pinterest, nou trouv video ki ti ena pou lor YouTube la. Kan nou klik lor la, video la finn remove. Me kifer zot remove sa video la? Kifer zot remove sa video la, kot nou pe amenn enn bann informasion? E mo pou explik zot ki ti explike dan video la, zot dir nou, eski enn video kouma kapav remove? Nou, nou dir kouma ki soley ek lalinn, zot preske mem, soley ek lalinn preske mem grander. Ok? E sinp sa. Kan ena eklips, se lalinn pas devan soley. Li pas devan soley kouma sa eklips. Fasil pou konpran. Se pou sa ki parfwa ou kapav trouv soley lao, ou trouv lalinn lao, full moon lao, dan lesiel. Donk, sa premie fakter. Aster, faz lalinn, kouma li vini? Faz lalinn, kan nou pran li kouma lor enn terin foutbol, kan lor enn terin foutbol, lot lamwatie terin, lot lamwatie, pre kot goli laba, soley enn kote laba pre kot goli, lot lamwatie, kot lot goli laba, lalinn laba, li dan straight line. Kan li vinn dan straight line la, lerla li vinn full moon. Kan li vinn dan straight line, kouma li vinn full moon la. Vwala. La li vinn full moon, ok? Soley drwat, soley kamera, soley pe tap direk drwat. E nou pe trouve ki lalinn ek soley, zot incline direksion North Pole, zot incline, e vwala, zot incline enn tigit koumsa, inkline, zot inkline koumsa. Ok? La ki arive, pou kapav konpran li. Vwala. Sa 1 roupi, sa 1 roupi. Kan zot vinn dan enn straight line, zot bien lwin. Kan zot vinn dan straight line la, lerla, li vinn full moon. Me toulede pe kontign tourne ansam la. Toulede pe tourne. Toulede pe tourne. Me kan zot pou refinn fer enn letour, kan zot pou reariv lor sa, kot zot ti koumanse la, e soley ek lalinn, soley pran 24 er tan pou fer letour. Me lalinn ena enn dekalaz lor minit. Sa dekalaz lor minit la mem ki mo pe rode lor sa video la, bann la fini travay lor la, inn fer boukou letid, boukou resers pou met enn kalkil, nou met sa lor YouTube, bann la kokin sa linformasion la, pe li disparet. Lerla, ki arive, lalinn pou dekale par enn tigit. Lalinn dekale enn tigit. Ok, zot pe trouve la? Lalinn dekale enn tigit la. Ki arive, lekleraz soley, zot pe gagn lor kamera la, lekleraz soley pou tape enn bout pou marke. Letan zot refer sa letour la net, zot refer letour, zot revini, letan zot reariv lor mem inisial kot soley ti ete, lalinn pou dekale enn tigit ankor. Ok, li ale koumsa, li ale koumsa, ziska lalinn dekale, dekale. Letan li vinn new moon, new moon koumsa la. Aster kan lalinn rekoumans paret, li paret enn tigit la, li paret enn tigit la, li paret enn tigit koumsa, li paret, li ale ziska li al drwat, li revinn full moon, ok? E normalman, se pou sa ki kan nou trouv new moon, li zis apre soley kouse. Zis apre soley, parski zot pe al ansam dan mem trazektwar. Mo pou fer enn lot video ilistrasion, kot mo koz zot li, e mo pou pran enn bann video ki nou finn deza travay, lerla mo pou vinn explike lor la an kreol. Parski bann video la, li an angle, explike lor la, e bann faz lalinn, mo koz zot dan bann ilistrasion, kouma li ete lor later mem. Kouma soley pe tourne, kouma li pe donn so lekleraz. Li fasil, soley, lekleraz. Zot ena enn terin foutbol, divize an lamwatie. Zot pran enn fok ki tap lekleraz, donn zis lamwatie. So lekleraz donn zis lamwatie. Me lot kote, kot pa pe gagn lekleraz, kouma kot goalie, eski pou gagn lekleraz? Pa pou ena. Dan loto mem, kan ou pe roule, kot ou for tape ki eklere, apre lezot kote, li nwar. Me parey kouma mem soley, kan li kot li pe traverse la, li pou amenn so lekleraz. Kan li ale, li al lwin, andeor. Soley leve, li pe vini, li fer so letour, li fer so letour. Apre kan li al lwin, li al lwin andeor teritwar, pa trouv li, pa pou gagn lekleraz la, definitivman. Parey kouma mo'nn explik ou, kan enn fok pe tap lor enn terin foutbol, kan li pe tap lor enn terin foutbol, lamwatie gagn lekleraz. Me lot lamwatie pa gagn lekleraz la. Sa se plan, sa Almighty so plan, e mo finn explik zot faz lalinn, mo'nn explik zot faz lalinn, kouma li vini, se full moon, se otour soley ek lalinn lor straight line, lor mem la, lor straight line. Lerla kan zot pe tourne, toulede pe tourne ansam la. Lerla mem ki pou ena full moon, full moon la fer paret partou, dan tou pei. Me toutswit apre kouma li fini fer sa turn la, li finn dekale par enn tigit, lalinn dekale enn tigit. La, lekleraz ki pou arive, par exanp, mo kapav ilistre zot. La li full moon, prosenn kou kan fini tourne soley, lalinn dekale enn tigit par isi, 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 ziska li al deryer soley. Mem li pou koumsa, mem soley pou koumsa, mem li pou koumsa osi, ou pa pou gagn lekleraz la, parski soley, so lekleraz pe tap laba, li pa pe gagn refle la. Me kan li pou koumsa, kan li pou koumsa, toulede koumsa. Sa bout lekleraz soley la, sa bout lekleraz soley la, sa bout lekleraz soley la, li pou eklere. E lalinn li pa enn boul li, hein. Lalinn li enn disk. Enn disk. Vwala, nou pe travay lor la, nou vinn la pou amenn avek zot exakteman. E lalinn kouma ete, soley osi kouma ete, e nou pe bizin travay bann kalkil pou nou kapav remet tou. Me selman seki nou pe, nou pa pou kapav met sa lor Google, nou pa pou kapav met sa lor YouTube. E mo fer enn lexperyans, hein. So, pou trouve, mo finn koz, mo ena, dan mo YouTube channel, mo ena 1200 plis subscribers, ok? Mo bann video, depi mo koumans koz kont 5G, mo bann subscriber preske zot pa gagn mo bann video. Apar ki bann dimoun ki al rode, al research, la zot gagn mo bann video, ok? Mo finn koz konsernan, an kreol, kont mitolozi boul lemond. Kan mo koz kont mitolozi boul lemond, zot pou trouve mo gagn like. Mo gagn boukou bann like, mwins dislike. Mo finn koz, e apre mo met enn video kot mo pa'nn koz nanye lor la. Kot zis mo met tit Flat Earth, ou trouve sa kantite dislike inn vini, otomatik dislike. E pena boukou view, hein, pena boukou view, donk se sipozeman zis mo bann subscriber ki view sa video la. Me mo bann subscribers, kan finn get mo bann video lor mitolozi boul lemond, zot pa met sa kantite dislike la. La se mo fer enn lot lexperyans. Mo pou pran mem video, mo pou met de tit. Enn tit mo pou met li normal, avek enn tit mo pou met zis Flat Earth. Lerla seki zot fer, sa tit ki mwa mo pou ekrir lor mo video la, zot rant lor YouTube, zot tap tit la parey pou parey. Zot kone kan zot pran mem enn video pou mwa, zot pran tit la parey pou parey, kan zot pou tap li lor YouTube, mo video la pou paret lao. Me koman se fetil kan mo met enn tit, kouma mo met Flat Earth, kouma mo Flat Earth, mo ekrir ninport kwa, kan zot pou ekrir li parey pou parey, kan zot pou tap li, li pa paret lao, kifer? Donk, mo finn trouve ki bann la finn fini fer enn konplo, bann la pe kasiet, zot pe depans tou pou pa les ou konn sa verite la. Se a ou de swazir. Mwa, mo pe vinn explik ou laverite, avek lasians, avek laverite, fakt, seki zot kapav konfirme, verifie. Mo kapav amenn zot, mo fer zot trouve, experyanse, hein? E mo pe amenn Lekritir, mo pe amenn Koran, mo pe amenn Labib, e mo pe amenn bann Vedas pou bann Indouis, mo pou prouv zot ki lemond pa enn boul. Se pli gran mansonz ki finn koze pandan 500 an, bann la pe koz nou sa manti la. E atraver media ki bann la kontrol tou sa bann media la, bann la pe vini pe andoktrinn nou. E ou pe krwar zot, la bann la pe andoktrinn nou, pe krwar, pe dir ou COVID-19, COVID-19, pe amenn nou dan labatwar. Ou kouma bann mouton, ou pe al dan labatwar, e biento ou pou tann dir tou sa bann pei la. E la, seki bien tris, bien tris ankor, premie pei ki bann la pe koule dan zot plan, se Larabi Saoudit. Dayer, se premie pei ki zot ti kree dan zot plan. Zot ti kree dan zot plan, e anviron 100 an de sela, zot tir Arabia, zot fer li vinn Saudi Arabia pou lafami Ibn Saoud, ki kontrole par bann la mem, kontrole par bann la mem. Azordi, ipokrit pe touy ipokrit la. Ipokrit pe touy ipokrit. Seki zot pou trouve. E Larabi Saoudit, premie pei ki bann la pe al detrir dan zot plan. Pe al detrir dan zot plan. E pli tar, mo vinn explike lor la kouma zot pou detrir Larabi Saoudit, premie pei dan zot plan, zot pe detrir. E dimoun pa pe kone, kot bann sekter, bann sekter. Bann la pa vinn explik ou nanye. Donk, sa verite ki mo pe vinn explik zot la, enn, mo pa pou gagn kas avek sa, pa pou gagn vot avek sa, parski politisien, se pa pou vinn dir zot sa, pou dir, ah, pa pou gagn vot. Mwa, mo travay, se vinn expoz zot laverite. Zot kontan, zot pa kontan, li pa trouv dan mo departman. Mo departman, li trouv zis pou dir zot laverite e pou mo kapav rapros mwa pli pre avek The Almighty. Anfin ki si ena pou choose, li choose mwa lor sa bann ki pe koumans pe fer biznes. Deki bann la pe fer biznes, pe pran kas, ena later lesiel diferans. Later lesiel diferans, bann ki pe vini, pe koz, pe inport tou, bann la paret pli sin, bann la pe paret pli sin, kan ou pe gete, gramatin ziska tar, ou trouv zot pe amenn enn lavi, kouma dir, enn sin, me deki zot pe pran kas, zot kredibilite bese. Parski dan Lekritir, dir zot, okenn profet, okenn mesaze pa finn pran okenn saler, ni okenn vot. Si mo vinn rod vot si avek zot, zot finn kone. Donk, mo perdi mo kredibilite. Mo finn fer enn introdiksion, parski ena boukou dimoun pe demann mwa, bann la pe rod swaf, pe rod laverite, pe rod konn laverite. Mo finn fer enn ti introdiksion, faz lalinn kouma li ete, e mo pou vinn kontign amenn bann verite, bann video. E bann video la, zot rant lor mo paz Facebook, Mitolozi Boul Lemond. Bann video la, mo pou pran bann video ki nou finn fini travay, lerla mo pou vinn explik li an kreol dan bann video la. Alor, mo pe dir zot swiv sa bann video la, fer resers. Donk, resers, mo pou dir zot fer resers, zot pou al lor Google, zot pa pou gagn li, lor YouTube, zot pa pou gagn li, parski bann la finn siprim tou. E seki mo kapav dir zot, obzerve, tir zot konklizion, al lir zot Lekritir, sa zot kapav fer, al trouv laverite, al redekouver laverite dan zot Lekritir, al redekouver laverite dan seki zot trouve, seki zot tande, seki zot feel, seki zot eksperyanse toulezour. Kot mo finn explik zot boukou bann kiksoz ki, malerezman, zot pa ti kone. Faz lalinn, mo finn explik zot, faz lalinn, ankor enn fwa, mo redir zot, li kler divan zot, mo kapav eksperyans li, vwala, full moon, vwala, la lamwatie moon, li vini, li ale, pa trouve. Lerla kan li reparet, li reparet par isi, aster. Li reparet par la, li reparet, li paret par isi, fer la, li fer kouma, li fer la, li vini. Vwala, eksperyans kler e net pou zot kapav trouve kouma ena faz lalinn. E mo pou vinn amenn enn video lor ilistrasion pou zot kapav konpran li pli bien. Mo remersie zot.